Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. E fotógan onorá soóna. E fotóganor cómmondé kissú hotá hoiyúm. Onorá please video wa bec bec share goríba, suafor niyote. Kiyólla share goittó hoirán hoilé, onor uggúa shareor zoriya, onor uggúa shareor zoriya zodi uggúa masum baccar zan baiccé en hoddé óitigilé, onor nan bála nosib ola, bála kual, bála tokdir wala ar óit faribó né? E hotállai onorá video gán bec bec share goríba. Aññí yián hoiyúm, ze zalem óle e uggúa masum baccar han haçiyóre, cúnar hamfúl, dunú hannán haçiyóre, cúnar hamfúl loi zargói de, éçe ar Ruáingga báiyain bóinain onorá sogé no dekó? Eé? Onorá hás gorí e video gán bananor moksód óiye de yián, zará niki añárar mozlum baf báiyain, maa bóinain, zará niki kempor mazé asó, hás gorí onorá, onorár fuzzíaindóre sogé sogé saibá, onorá sábdan. Aziya fúnile ginná for, haliya fúnile han haçi féler, foóru fúnile gola haçi féler, toccú fúnile arekkánor. Onorár fuaindóre onorá zodi no soór en hoddé óile, ó añár adoror mozlum báiyain bóinain, e masum bacca, masum zérfua ibár hálottan soó onorá. Ki abosta óiye? Ar goijjé de ín to jahel, ínor hotá to hoó no forer, hone goijjé, keén goijjé, next video laiccúm. Walekin yián hoitó mone hoór añáttun, hás gorí ziín añár fordanocin maa bóinain asón onorá, onorár fuazzíaindóre, onorár fuaindóre, onorár zérfuaindóre, onorá sogé sogé saibá, onoráttu ki ham asé de? Onorá ki goró de? Nizor fuazzíaindóre nize sámali no farór en hoddé óile, sogé sogé sai no farór en hoddé óile, ar ki hoitám, añáttu to mukóttu nuaiyér. Ziín ógiyoi, ógiyoi. Next time, onorár fuain, onorár zérfuain, ín masum bacca ókkol, ín masum bacca, íne kiccú no sine, ínoré onorá sogé sogé saibá. Aziya ei masum bacca zérfua zibár han haçi félaiyé, e zérfuar hálottan ki guzorer? Ar íbar maa bafor dilor mazé ki guzorer? Aziya eilla beraham, jahel, endilla ki hoitám, íne eilla hórkot gorédde, doiyos ókkol, tuáñra to e maiya kinicca masum baccar íbar han haçite no bafos. Aziya zodi íba tor zérfua óito ká, aziya zodi íba tor zérfua óito, tui keén goittí? Tui fattí né ham yián gorí? Hás gorí video wa bec bec share goríba. Allaye onorá bekkúnoré hefazot rakók, salamot rakók. Onorár fuazzíaindóre onorá sogé sogé saibá. Sámne zeén niki endilla hádesa no. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.